يا ربي، ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. ЛоӀахо бусалба дина чӀоагӀа веза лаьрхӀав. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, даим кердадоахаш хиннад лоалахочунца дика ховш, цун хьакъ гӀордаеш яхаш. ХӀаьта из белгалде, из мишта да дувца вай студе венав МагӀалбикерча исламски университета хьехархо вола ЦӀечой Адам. Адам, марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьа хьавар. Адам, вай тема дӀайолалуш юххьанца шун хьажол къоабал дувца гӀоргдар сона, Дала хьажол, Ӏумрат къоабал долда шун. Дала маьрша цӀенах кхийтта долда шо, цӀабаккха безараш. ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Лоалахочунца, дий хьона, эгӀа воацаш, барт болаш, дий хьона, вахар мишта да, дозал мишта да цун, дозал дувца вӀаштӀехьа. من قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла духьа хилда вай мел лелабеш дола хӀама. Хар Дала хьакъаш, декхараш тӀадехкад наха. Цу наьха могашале а, цу наьха вахар а, царна юкъера бувзам а, цар вахача хана царна юкъе дика хургдолаш а, цар шоай-шоай лораде дезаш дола бокъонаш, шоай-шоай лораде дезаш дола декхараш хар саго лорадаьчул тӀехьагӀа, царна юкъе эгӀазло а хургйоацаш, царна юкъе шайтӀа юкъе даргдоацаш, царна юкъе бохам баргбоацаш, Дала массадола хӀама лаьрхӀа-лаьрхӀа, ший хьикматаца а, ший говза кхеланца а, массадола да ший хьакхелла вола саг вовза а вовзаш, Дала тӀадехкад декхараш хар бусалба сага цо лораде дезаш цун вахаргахьа. Царех цхьа хьакъ да, цхьа декхар да, цхьа бокъо я бусалба саго лорае езаш, из лоалахочунца дика хилар да, ший лоалахочунца. Цудухьа из лоалахо эггара хьалха саго ший ваха халлехьа, ший лоалахочунга хьажаш, Ӏарбаша оалаш цхьа кица да, «الجار قبل الدار» аьле. Лоалахо харжалахь, лоалахо хьажалахь, цӀа деллехь хьалха аьле. Цудухьа из Дала Къуръан чу а, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший суннатаца, ший хьадисаца, ший къамаьлаца белгалдаьд цу лоалахочун хьакъаш а, цу лоалахочунца дика хила везаш хилар а, хар сага, ший шоайла хар саг ва-кх, цхьацца лоалахо ва-кх из хьане. ХӀаране лоалахо. ХӀаране ха лоалахо ва-кх хар саг. Цудухьа лораде дезаш хиларгахьа Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله, Суратун-Нисаъ чу: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم», йоах Дала. «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا». АллахӀа цаӀ ве, йоах Дала. Цу АллахӀа Ӏибадат де. Цун цхьаккха хӀаманца новкъост ма тоха, йоах Дала. Цунах хетта Дала: «وبالوالدين إحسانا». Даьца-наьнаца дика хила, йоах. «وبذي القربى», гаргарча нахаца дика хила, йоах. «واليتامى», бошаца дика хила, йоах. «والمساكين», мискача нахаца а, «والجار ذي القربى», юххера волаш волча хьона лоалахочунца а, «والجار الجنب», гаьнара волаш волча лоалахочунца а дика хила, «والصاحب بالجنب», хьоца уллув волаш вола новкъостаца цӀагӀа вале, наькъа водаш вале, цунца дика хила, «وابن السبيل», наькъа водача сагаца дика хила, «وما ملكت أيمانكم», шоай доалахьа болаш бола лаьшца а дика хила аьнна, Дала амар даьд Къуръан чу, цу дика де яхаш болча наха юкъе хьоахаваьв, даьца-наьнаца дика хилар, гаргарча нахаца дика хилар, бошаца дика хилар, мискачца дика хилар, лоалахочунца дика хилар аьнна, Дала Къуръан чу хьоахаваьв. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Ибн Ӏумара, Ӏайшата дувцаш хьадис да из, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна. «ما زال جبريل يوصيني بالجار», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Джабраил малайк дӀадаьланзар шийга, йоах, лоалахочун дувцаш, васкет деш, цунца дика хила яхаш васкет деш, Джабраил малайк, عليه السلام, дӀадаьланзар шийна, йоах, лоалахо вувцаш. «حتى ظننت أنه سيورثه». Цу лоалахочо ираз эцаргда аьнна сона хеташ, иззал сона мотташ, иззал сона гарга хеташ лоалахо. Из хьа лоалахо хилара бахьан отташ, шарӀангахьа бахьан отташ, из лоалахо хьа хилар хьогара ираз доагӀаш цунна. Лоалахо хилара бахьан долаш хьона цунна хьогара ираз доагӀаш, иштта сона моттал, иззал чӀоагӀа дийцар из, йоах. ТӀаккха иззал чӀоагӀа дувцаш хилча хӀама, из лоалахочун дика хилар, цун хьакъ лораде дезаш хилар, цун болх лакха хилар, из лораве везаш хилар хьахайташ да из Элчано, صلى الله عليه وسلم, яхар. Цудухьа цу лоалахочун царна цун хӀамаш лорадар, цун сий дар, цунна бала кхаьчачул тӀехьагӀа цунга кодам бар, цунга цхьа саг бенна моттиг хилча цунга кодам бар, цунга цхьа дика денна, цхьа дег гӀозале ена, хьоалчагӀа хинна, моллагӀа цхьа дика хӀама хьахиннача хана цунга болх даькъала хилар бувцар, е тӀехье царна кхуьехь, цун тӀехье даькъала хилар ювцар, цунга цхьа пайда баьнна хӀама долаш, цхьа хьоалчагӀа хинна моттиг хуле, саг йоалае, из цун даькъала хилар дувцар, цунга цхьа гӀайгӀа кхаьча хуле, цун новкъостал дар, цун цхьа хьашт долаш моттиг хуле, цун хьашт кхоачашдар. Иштта дайхье бусалба нах шоайла дезаш хила беза. Цун хьай кийчдаь долаш дола даа хӀаманах цун дакъа дар, хьай цӀагӀа кердадаьккха долаш долча хӀаманах цун хӀама далар, из Элчано, صلى الله عليه وسلم, сутара ваь долаш долча хӀаманах хӀама да. Абу Заррага йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر, йоах, إذا طبخت مرقة, Ӏайха цхьа дулх кийчдаь, дил кийчъяьча, яа хӀама кийчъяьча, فأكثر ماءها, из хий дукха дӀатохалахь цунна, йоах. وتعاهد جيرانك, хьай лоалахошта лелахь из, йоах. Хий дукха дӀа а техе, Пайхамара асхьабаш хало йолаш, къел йолаш, яа хӀама йоацаш ма хиннабий. Цунах хьона из кхоачам беллал дӀатоха, из хӀама йийце, хий техе, из хьадукха а яь, из массанахьа дӀакхачийталахь, лоалахошка лелахь из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхалнах сутара баьб шоай лоалахой дайхье совгӀат луш хиларгахьа, шоай дайхье хӀама далаш хиларгахьа, шоайла кердадаьккха долаш дола даа хӀаманах хӀама даларгахьа, шоайла къаьстта цхьа хьашт болаш хьа лоалахой хилча, е Ӏа цхьа цӀагӀа даа хӀама кийчдича, цунна хьажа дӀаяха, хьажа дӀакхийттача, цунна хьашт болаш, уж хургболаш хилча, царна из хӀама дахьар Элчано, صلى الله عليه وسلم, сутара даьд бусалба нах. Цудухьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхалнахага: يا نساء المسلمات, йоах, хӀай бусалба кхалнах, йоах Элчано, لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس شاة, йоах. Лоалахой кхалсага лоалахоча кхалсага далара кӀезига ма хеталда цунна, йоах, да, кӀезига хӀама да-кх ер. Дер тӀехк тӀа йоалаш, кӀезига, фирсин яхар, да, устагӀа кук тӀехк из, кӀезига мара дулх тӀа ца доалаш. Из кӀезига йолаш дулх тӀехк ялар кӀезига ма хеталахь, йоах, лоалахоча лоалахоча кхалсага. ХӀана аьлча, дика хӀама да хьона из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из Ӏа гаргало я хьона Ӏа йоаеш йола, шоай юкъе безам ба Ӏа бохийташ бар. Да, кӀезига хӀама да-кх ер, зӀамига хӀама да-кх ер, аьнна, ма хеталахь, йоах, из ца луш, дӀалелахь, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхалнахага. Цудухьа бусалба нах шоай юкъе кӀезига долаш дола хӀама дайхьа даларца, шоай лоалахочунца царна шоай кийчдаь долаш долча хӀаманах, хийла хьажа дӀакхете, чам тӀабахе, яа хӀама хила тарлу-кх хьашт долаш вола саг, тӀаккха цунна из елча, цун дог гӀозале йоал, цунна Ӏа лерхӀам бар хул. ТӀаккха цо кийчдича, цо хьона делча, хьона лерхӀам бар хул. Лоалахой кхалнах шоайла дайхьа хӀама луш хилча, шоайла тӀера хул, шоайла йистхилар хул, шоайла дайхьа гаргало хул. Иштта из хӀама лорадеш хила беза бусалба наха. ТӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьанна дала деза аьлча из, Ӏайшата дувц, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна: قلت يا رسول الله, аьлар аз, йоах, со ши лоалахо ва са, ши лоалахо ва са, малагӀчоа лургда аз хьалха, аьнна. Элчано, صلى الله عليه وسلم, гаргагӀа хьай наӀар йолаш волчунна лелахь, аьннад. Хилча массанена дӀакхоачаш долаш, массанена далар дика да, но хьога даа хӀама кӀезига хилча, шинне мара дала дац, кхаьнне дала мара дац. Хьай гаргагӀа наӀар йолаш вола, юха волаш волчоа цунна лелахь, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, сутара баьб бусалба наха шоайла дайхьа лоалахой шоай хьакъ лорадаргахьа, шоайла безаргахьа. ТӀаккха царна юкъе из безам юкъе боал, шоайла гаргало хьахотталу, шоайла цаӀаш хул, шоайла дайхьа вежарий, йижарий санна дайхьа тӀаотташ хул, эшаш долча хӀаман новкъостий хул, дикача хӀаман тӀехьа шоайла гӀо деш хул, воча хӀаманах шоай юхатохаш хул, цаӀ шоллагӀчоа. ТӀаккха хийла хӀанз тахан лоалахочунца царна лорадар, цун хьакъ лорадар юхадаьннад кӀезига, хийра баьннаб нах. Къаьстта квартирашка бахаш бола, домашка бахаш болча наха чӀоагӀа, са сай квартира, сай цӀа хилча кхоачам болаш да, яхаш, дайхьа йист ца хулаш, из юхе вахаш вола лоалахочун, кӀалхьа лоалахочун, лакхе вахаш вола лоалахочун йист ца хулаш, е дайхьа хӀама луш боацаш, шоай малаш ба ца ховш, шераш доахаш хилча, чӀоагӀа ирча да из. Бусалба наха юкъе тахан геттара кердадаккха дезаш да из лоалахочун хьакъ лорадар а, цунца цхьана дӀачухьачуводаш хилар а, эшаш долча хӀаман новкъостий хилар а, цхьана бовзаш хилар а, цу хӀамано шоайла гӀо а ду царна, во хӀама хьа ца даргахьа а, дикача хӀамангахьа сутара хиларгахьа а. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из мисал лоалахо вийца хилча, вайна тӀехьа хьакъ да-кх из дукха вувцар, цунга дукха хьажар. ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Са хаттар дар, лоалахочун зе дар мел харца да. ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Из зол Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьоахам ма дарий, из лоалахо лораве яхаш, лоалахочунца цхьана сагӀийна хӀама луш дика хила яхаш. Цун зе дар мел тӀа аьлча, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, къинойх къа долаш долча саг, жожагӀате вугаргволаш волча саг, ялсмале вугаргвоацаш долча къинах къа лаьрхӀад лоалахочун зе деш хилар а, цунга из маьрша вуташ ца хилар а, е укх лоалахочо сона зе дергда-кх яхаш, из кхераш вагӀар чӀоагӀа во да, укхунгара сона зе дергда, укхунга, е са хӀама тӀакховдаргва, е маьрша вац укхун, укхун юхе яхаш, из хьох кхераш хилар, из саг жожагӀате чувугаргволаш долча къинойх къа да из. ХӀана аьлча Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад Абу ХӀурайрас дувцача хьадисагахь: «والله لا يؤمن», аьннад, «والله لا يؤمن، والله لا يؤمن», аьннад кхозза. Даьлах дув ма буъ, иман дилла ма вац, иман дилла ма вац, иман дилла ма вац, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «من يا رسول الله, малув из?» аьнна, Даьла Элчанга хаьттача, «من لا يأمن جاره بوائقه». Ший лоалахочоа шийгара хьадоагӀаш дола зенах из маьрша вуташ воацаш вола саг, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цун зенах, хьогара зе дергда сона яхаш кхераш волаш вола из саг, из лоалахо, из маьрша вац, аьннад. Кхыдолча хьадисагахь пайхамара общий бусалба наха лаьрхӀа аьннад, المسلم, бусалба саг малув аьлча, «من سلم المسلمون من لسانه ويده», бусалба нах маьрша буташ вола саг ва, аьннад, ший кулгех а, ший меттах хьадоагӀаш долча зенах а саг маьрша вуташ вола саг, из бусалба саг ва, аьннад. ТӀаккха укх хьадисагахь Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, саг маьрша вита, из маьрша вуташ воацаш вола саг иман дац цунна кхоачаш, иман дилла вац из яха маӀан да из Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, яхаш дар. Саг жожагӀате чувугаш долаш долча къинойх къа да из, бусалба саг маьрша, лоалахочоа маьрша вуташ воацаш саг. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхыдолча хьадисагахь аьннад: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر». Даьлаца, къематденца иман дилла волаш вола саг ва, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «فلا يؤذي جاره», ший лоалахочоа зе ма долда цо, йоах. Цунна зулам ма долда цо, цунна хӀаман тӀа ма кховдалда из, цунна халахетар ма долда цо, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه». Даьлаца, къематденца иман дилла волаш вола саг ва, ше волча вена хьаьша лоархӀалда цо. «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر», Даьлаца, къематденца иман дилла волаш вола саг ва, «فليقل خيرا», дикадар оалалда цо, «أو ليصمت», е цхьаккха ца оалаш, дикадар шийна ала ца моге, цхьаккха ца оалаш Ӏел из, йоах. Уж хоза къамаьл да из Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вай уммата хьехаш дола, вай из хьаийцача, вайна пайда боаболаш, сага зе ца дар а, вена хьаьша лархӀар а, лоалахочун зе ца дар а, вена вола хьаьша лархӀар а, шийна дикадар ала моге, дикадар алар, дикадар ала ца моге, цхьаккха ца оалаш Ӏер а. Из а сага мотт лорабеш, сага дегӀ лорадеш хӀама да, лоалахошка дайхьа юхе бахаш болча наха юкъе дукха халахетараш ду, дукха дайхьа алар хул. Цудухьа сага ше оалалой дикадар оалалда цо, шийна дикадар ала ца моге, цхьаккха ца оалаш Ӏел из, йоах. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхы а хьоахадаьд лоалахочун зе ца дара. Элчано хьоаха йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «خير الأصحاب عند الله خيرهم لصاحبه». ДикагӀа болаш бола новкъостий малаш ба аьлча, маьлагахьа, Далла гарга маьл баларгахьа дикагӀа болаш бола, сий долаш бола новкъостий малаш ба аьлча, ший новкъосташца дикагӀа вар ва хьона, йоах. «وخير الجيران عند الله تعالى». Далла гарга эггара дикагӀа вола лоалахо малув аьлча, «خيرهم لجارته». Ший лоалахочунца дика вар, из эггара дикагӀа вола лоалахо ва хьона, аьннад. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхалсаг хьоахайо, дукха ламазаш де, дийнахьа марха кхоабаш, бийсан урагӀетте, тахӀаджуд ламазаш деш ура латташ йола кхалсаг, бакъда лоалахочоа зе деш хилара из, Элчано аьннад, «هي في النار», жожагӀате хургья из, аьннад. Бакъда кхалсаг хьоахайо, шийла Дала тӀадехка дола парзаш кхоачашду цо, бакъда ший кӀезига долаш дола сагӀанах йокъа кӀолта хӀама телача из, кхы хӀама доацаш, лоалахочунца дика хиннай из. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «هي في الجنة», из ялсмале гӀоргья из, аьннад. Цудухьа лоалахочун хьакъ из дола чӀоагӀа да, цун зе дар а, цунца во хилар саг жожагӀате вугаш да, цунца дика хинна хилар, цо ший паразаш лорадаь дале, из бахьан долаш, лоалахочун дика хилар бахьан долаш, саг ялсмале ваха йиш йолаш, шийна ялсмале яккха йиш йолаш. Из дола чӀоагӀа да, хӀаьта ветта цхьаннахьа бахаш хилча, цхьаннахьа дӀай-хьай къасташ ца хилча, байна дӀабаллалца, шоайла дика а болаш, шоашта ялсмале а йоаккхаш, дӀай-хьай баха безар-кх бусалба нах, лоалахой болаш бола нах, шоайла дӀай-хьай аьнна долаш дола хӀаман къинтӀера болаш, шоайла дӀай-хьай зе ца деш, шоай мотт лорабеш, шоайла дика а болаш, шоай лораде дезаш дола хӀама лорадеш, Дала иштта баха аьнна Ӏоховшабаь хилча, цхьа Даьла кхелханца бахар, цхьа лоалахой болаш баха беш дӀаэтта хилча, уж шоай лоалахошта юкъера бувзам лорабеш, хоза лорабеш, шоашта ялсмале а йоаккхаш, жожагӀатен гаьна а боалаш хила безар-кх нах. ХӀанз адам товр Ӏа хьоахадер-кх из, лоалахошта юкъе кӀезига цу тоам халахетар, къаьстта деза хӀама хиланга, кӀай бераш кӀезига гӀар дахьа яле, цу тӀа гӀолла дани лоалахо волча воккхатна, а са берашка хӀама, хьа берашка хӀама аьнна. ТӀаккха из ца оалаш, хьайгара халахетар даьча лоалахочоа из къинтӀера ваккхар, е цу халахетар даьча хьа а вена, къинтӀера валар сона аьнна, дег чура паргӀата воалаш, из мел сихо езаш хӀама да, мел сиха леладе дезаш хӀама да из. Къимате гарга ма дий, тахан кхоана хургда аьнна доацаш. Да, моллагӀа дола хӀамангахь саг шийгара даьнна долаш дола гӀалатлонгахь, шийгара даьнна долаш долча, къа долаш долча хӀамангахь Даьлах кхераш хила веза массавола саг. АллахӀах кхераш хила веза. Эггара масса йолча метте Даьлах кхераш хила веза. ЦӀагӀа вале, арахьа вале, лоалахочунца вале, гарга вале, массахьа метте АллахӀах кхераш хила веза. Цу АллахӀа ловргдарий, АллахӀо гешт дергдий хьогӀ сона, согара даьнна долча хӀаманах. Цу Даьла къахетам боккха бол кхеташ санна, цу АллахӀа Ӏазап чӀоагӀа долга кхеташ хила веза. Сага хьалха хила деза, из могаш мел волча ханахьа, Даьлах кхерара, Даьла Ӏазапах кхерара, Даьла къахетамах дог дахаш иштта хила веза саг. Цудухьа саг, Элчано, صلى الله عليه وسلم: «اتقوا الله حيثما كنتم». Шо миччахьа ма дийце а, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьлах кхераш хила, йоах. «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Къа долаш долча хӀаман тӀехьа дика хӀама доаржаде, йоах, Дала дӀадоаккхаргда хьона, йоах. «وخالق الناس بخلق حسن». Нахаца хьай эрра гӀулакх хоза хилийталахь, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хоза васкет да-кх из Элчано ший уммата деш дар. Даьлах кхераш хилалахь, воча хӀама тӀехьа дика хӀама доаржадеш хилалахь, нахаца хьай эрра хоза гӀулакх долаш, хозача хӀаманца иштта хилалахь, йоах. ТӀаккха иштта вай цу Элчано, صلى الله عليه وسلم, яхаш дола хӀама хьадеш хуле, цунгахь вай сомалеш хуле, вайна юкъе бохамаш кӀезига хургда, халахетар кӀезига хургда. Цудухьа саг даим сихо еш хила веза Даьла къахетаманге, Даьла шийна гешт дарге. Цудухьа Дала Къуръан чу йоах: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين», йоах Дала. Сихо е, йоах. «وسارعوا», оаш сихо е, йоах, «إلى مغفرة من ربكم», шоай Даьлагара хинна долаш долча гешт денга сихо е, йоах. «وجنة», ялсмаленга сихо е, йоах, «عرضها السماوات والأرض», сигаленаш, лаьтта миссел шера йолаш йолча ялсмаленга сихо е, йоах. Цудухьа Даьлах кхерарга сихо е аьлча, саго уйла еш хила веза, Даьлахьа, сайгахь даьнна долча къинонгахь АллахӀа гешт дар дагадоагӀаргда-кх аз, сихо ергья-кх аз. Даьла лоалахочоа аз халахетар даь дале, из къинтӀера воаккхаргва-кх аз. Къа долаш дола хӀама сайгара даьнна дале, из цунгахь сихо ергья-кх аз. Сихо е, йоах вайга Дала. Цудухьа йоах Дала: малаш ба уж Даьлах кхерараш, йоах, цунна тӀехьа хьоахабу Дала. «الذين ينفقون في السراء والضراء». Уж нах ба уж, йоах, Даьла наькъа тӀа рузкъа дӀаухийташ бола нах ба уж, йоах, камаьрша ба, шоаш шортта рузкъа долча ханахьа, паргӀато йолча ханахьа, паргӀато йоацаш готтало йолча ханахьа а, Даьла наькъа тӀа рузкъа дӀаухийташ бола нах ба уж, йоах. Даьла цӀермат ца еш, камаьрша болаш, Даьла наькъа тӀа хӀама дӀаухийташ бола нах ба уж, йоах. «والكاظمين الغيظ», йоах. Уж малаш ба аьлча, Даьлах кхераш бола нах, Даьла наькъа тӀа хӀама дӀаухийтараш ба хьона уж, эгӀазло хьулъеш болаш бола нах ба хьона уж, «والعافين عن الناس», наха гешт деш бола нах ба хьона уж, йоах Дала. «والله يحب المحسنين». АллахӀа дика хӀама хьадеш бола нах дукха безаш ва, йоах. Цудухьа ший эгӀазло хьулъеш, наха гешт деш, ший сагаца шийна халахетар хьадаь дале, цу сага къинтӀера воалаш, цунгахь маьл ба цунна, Дала маьл лургба цунна. Цудухьа ший сага халахетар дӀадаь дале, ший сага дӀадаь дале, из саг къинтӀера воаккхаш, цунгара къинтӀера валар дехаш, иштта хила веза бусалба сага. Бусалба сага куц из да. ХӀана аьлча, хьайна хьадича, хьайга лерхӀам баь, Ӏа сага зулам дӀадаь дале, хьайга, хьайга аьлча сага, хьайна халахетар хургдолча беса, хьайна дика хетар хургдолча беса нахаца дика хила, хьайна халахетар, хьайна хулаш дола халахетар наха хуларгья ховш хила. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Саг шух иман дилла ма вац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, шийна дезаш дола хӀама ший бусалба вешийна дезаш веце. Хьайна нах хьатӀабена, хьайна къинтӀера валар хьайна ваьлча, хьайна дезаш хилча, хьона дика хетаргдолаш хилча, иштта наха дӀатӀавахе, къинтӀера ваккха. Хьайна хьатӀавена саго дика дар хьайна дезе, наха дика дӀадеш хила. Хьайца кӀаьда хила, мерза хилар вай дезе, нахаца кӀаьда, мерза волаш хила. Хьайна къахетам боарабер наха дезе, наха къахетам боарабеш хила. Наха хьайна гешт дар дезаш хьо вале, хьай наха гешт деш хила. Иштта дӀа-хьа вай, иштта ца хуле, вай иман, Элчано яхача беса, صلى الله عليه وسلم, дизза кхоачаш долаш хургдац. ХӀанз, Адам, чӀоагӀа ер хьоаде лов сона хӀама. ХӀанз укх йоацаш, цхьа новкъост волча дагӀа доагӀаш тхо иштта, улица тӀа, урама хьаарадаьнна тхо Ӏодика юташ латташ. Лоалахо ва, ший цӀагӀара совдаьнна хий хьаарухаш, турба хьаарайилай цо урама тӀа. Наха юкъ новкъарле еш, тӀаккха дӀааьннад оаха, аз яхар кӀаьнкага. Иштта цу цӀагӀара хьаарайоагӀаш я из турба, аз йоах, ший хий совдаьнна, хий хьаарух цига. ДӀааьннадар оаха, йоах, иштта харжа даьккха из хий Ӏоухаргдолаш цхьа хӀама де аьнна. ТӀаккха из лоалахочун зе дар харцахьа да тӀаккха. Лоалахо безаш бац цунна яхаш санна хӀама да-кх цо леладер. Лоалахо безам ма ба, дика водача лоалахо воацаш, юртара нах воттаргба-кх уж тхьамадаш. Цар хьалъайтта из хӀама дӀа ца дихьача, ахь дӀа ма чу дут из хӀама. Из санна беза цунна, ший наӀара чӀегадаь безаш воагӀаш ма чу из лоалахочун юртарча наьха хьал теркалдеш хила веза-кх хӀара саг. ХӀара сага вай аьннача беса шийна зе хьадича, шийга мегаргдоацар наха дӀа ца деш хила веза. Товр Ӏа хьоадаь хьадис цу тӀа доагӀаш да-кх. Шийна мегаргдоацар наха мегаш доацарг ховш хила веза. Шийна дика хетар наха дика хетарг ховш хила веза. Из хӀама вай кхетадеш хуле, дӀа-хьа зе дергдац саго. Хул бахача юрта тӀа цхьацца моттигаш хул, хий Ӏодахийтар хул, кхыдар хул. Но из цхьа боарам болаш хила деза. Цхьа наха зе дергдоацаш, е цу юхе шоай наӀарга цхьа кӀоаг болаш, Ӏододаш долаш дале а, е кхычахьа дале а, иштта наха дӀа-хьа зе дергдоацаш, шоайла царна мегаргдолаш, укхо Ӏодахийтача, вокхо дахийтача, шоайла дӀа-хьа мегаргдолча беса, шоайла дӀа-хьа хӀама лорадеш хила беза. Бусалба нах, бусалба саг бусалба сага воша ва. Бусалба саг бусалба сага воша ва. Цудухьа из бусалба хилар кхетадеш, цу сага, хӀара сага ший-ший бокъонаш йолга кхетадеш, хӀара саго ший-ший бокъо лораеча, бусалба наха юкъе зе хургдац. Дукха хийла цу карташта гӀолла дани, цу наькъаш готтаргахьа, наькъа тӀа хӀама Ӏохахийтаргахьа дукха зуламаш хьадаьнна наха лоалахошта юкъе. Халахетараш хьадаьнна, дӀа-хьа эгӀам хиннаб, дукха дӀа-хьа йист ца хулаш нах хиннаб, мегаргдац из, тахан, алхьамдулиллахӀ, паргӀато я нахага, уж наькъаш, наоборот, готтаяьчар хьашердаш латт. Зе, дӀа-хьа зе ца деш, хоза баха беза бусалба нах, хоза шоайла къахетаме болаш, шоайла гешт деш болаш, шоайла къинтӀера болаш. ХӀанз, Адам, ер тӀеххьара хьоаде волавелар сона ер. Лоалахо чӀоагӀа бехке ва аьнна, хӀанз Ӏа ма хьоадарий дукха. ХӀаьта лоалахо санна ва-кх юрта мел ваха саг а хьа, шовзткъа шу цӀа гонахьа мел ва. Вай лоалахо яхаш дола хӀама мехкашца тӀехьа, не то что юрташца, мехкашца да. Шоай цхьан цӀагӀара бахаш бола лоалахой шоайла ма бий. Юрта бахаш бола нах шоайла лоалахой ба. Юртара, ши юрт шоайла лоалахой я. Юртара араваьнна мехкаш шоайла лоалахой болаш ба, эгӀара мохк ба, укхазахьа мехкаш да вайнахи. Царца дика хила дезаш. ХӀанз вай яхаш дола хӀама, къаьстта шин цӀен доагӀаш дола хӀама дац. Шин цӀен меттала, шин юрта, шин къама, дӀа-хьа юхе дахаш долча къамашта юхе хила дезаш дола хӀамаш да-кх, шоайла безаш хилар, шоайла зе ца деш хилар, шоай лаьттаца зе ца дар, хинца зе ца дар, массадолча хӀаманца шоайла зе ца деш, шоайла къахетаме хила безаш хилар да-кх из массадолча хӀамангахьа. ТӀаккха хӀанз аз хьоадаьд, из бусалба воша яхаш хӀама даим кердадоахаш да, кердадоахаш да, кердадахьа дезаш да из бусалба воша яхаш да. ХӀанз Ӏа хоза хьоадаьр да, хован Адам, баркал хьона. Дала Къуръан чу: «إنما المؤمنون إخوة», иман дилла нах вежарий да шо, йоах. «فأصلحوا بين أخويكم». Шоайла юкъе дежа долаш дола хӀаман юкъе маслахьат деш хила, йоах. ДӀа-хьа къинтӀера доалаш хила, шоайла вошал хотташ хила. Цудухьа бусалба саг бусалба сага воша ва хьона, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цо цунна зулам ма долда, йоах, цо сийсаза ма воаккхалва, йоах, цо цунна кӀийлен ма вагӀалва, йоах, из цунна эйпашка хьежаш, кӀийлен хувшаш ма вагӀалва, йоах, цунна тӀехьа хьежаш ма вагӀалва из, йоах. التقوى ها هنا، التقوى ها هنا, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхозза ишар даь ший дега. Даьлах кхерар укх чу да шоана, Даьлах кхерар укх чу да шоана, Даьлах кхерар укх чу да шоана, аьнна. Цудухьа из дог да-кх из керттера йолаш йола маьже, адама иман чу долаш, адама дегӀ хувцаш, адама оамал тоаеш, цун массадола хӀама хьанийсдеш дар из дог да, из дог АллахӀагара саго деха дезаш, даим из тоадар деха дезаш. Цудухьа Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дуккхаза Даьлагара дуӀа дора аьнна денад: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегаш хьувзаш вола Даьла, хьайна ший лайнача оагӀорахьа дӀахьувзаш вола АллахӀ, са дог хьай дина тӀа соцаделахь яхаш, Даьлагара дехар цо, йоах. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن في الجسد مضغة», сага дегӀагахь маьже я, йоах, «إذا صلحت», из тоалой, «صلح الجسد كله», деррига дегӀ тоалуш. «وإذا فسدت», из талхаяхь, из маьже, деррига дегӀ телха талхаш. Фу, малагӀа маьже я из аьлча, «ألا وهي القلب», дог да шоана, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из дог тоалой сага, дог из ший дег чура цо хьагӀ дӀайоаккхе, наха ца безар цо дӀабоаккхе, наха царна эгӀазло цо дӀайоаккхе дег чура, нах безар цо цу чу хьачудоаладой, иман хьачудоаладой, Даьла везар, Элча везар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из керте цо оттадой массадолча хӀамал, тӀаккха из иман хьалакх даьле сага, имано саг тоаву, сага дог тоаду, юкъера мукъ дӀайоаккх цо, дега тӀа ижа мукъ дӀайоаккх цо, дог нури а даьле, хоза дале, дика хиле, массанеца дика волаш, нахаца велавенна волаш, лоалахошца дика волаш, массадолча. Из иман да из, из иман вай хар саго ший дегӀа тӀехьа, саго къахьеге. Цу тӀехьа сага Далла Ӏибадат дарца, къахьегам мишта хила беза аьлча, Далла Ӏибадат дарца, суннате Ӏамал, Элчано леладаь Ӏамал, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дийна ярца, цунца цхьана хьахулаш да из, из хьадийна дар. Из вай Ӏамал ятарца, Далла мутӀахьа Ӏаса вай хиларца, Элчанна вай Ӏаса хиларца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунца цхьана из дог далар хьахул, цудухьа из даим из дог дийна деш, цун тӀехьа уйла йохийташ, цун дег чухьа из Даьла цаӀ вар хьанийсдеш, из ихлас, цӀенданна Даьла духьа ше деш дола хӀама, из ихлас, из хьатоадеш, из ният ше тоадеш, кердадоаккхаш, даим саго къахьега дезаш да из, ший дог Дала лоалахошца дика хила, гаргарча нахаца дика хила, къахетаме хила, къахетам боаржа бе, Элчано яхаш беса: «الراحمون يرحمهم الرحمن». Къахетам болаш болча наха АллахӀа къахетам бу, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «ارحم من في الأرض», лаьтта букъа тӀа болаш болча нахаца къахетаме хила, йоах, «يرحمك من في السماء». АллахӀа сигале, АллахӀа сигале долча хӀамано къахетам баргба цунна, йоах, малейкаша къахетам баргба цунна, Дала къахетам баргба цу сага. Цудухьа из къахетама дог доахаш, АллахӀа къахетама дог доахаш, АллахӀа вайна къахетам бар дог доахаш, иштта хила веза, Дала къахетам болба, йоах. Дала вайгара даьнна йолча гӀалатлонах гешт долда, Дала юкъера безам хотталолба, бусалба нах Даьла цаӀ болба, цхьан мугӀара дӀаотташ, цар дош цаӀ долаш, цар вахар шоайла гӀо деш долаш, иштта хилда. Амин. Даьла раьза хилва, баркал. Даьла раьза хилва укхаза хьавара, ер хаттараш тхона хоза белгалдара. Хьамсара мехкахой, Дала аьттув боаккхалба вай, хӀанз укх Адамас хьабелгал ма дарра, из лоалахочун хьакъ лорадеш, вӀаший барт болаш дӀадаха. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا.